Tus no mas yog peb tus txawj kuv paub paub ua tib tau na. Tsis nqaij noj. Tsis nqaij noj. Hnub no mus noj tshiab tas ces mus pem roob mus tsis nqaij noj ne. Leej twg xav koom kev lom zem ces tuaj haus kom qau. Coob heev na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, xya tus qaib. Ha? Yim tug los? Ub, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim tug. Peb mus tshav yawm tseem hab yawm zoo pob tsim no peb mus no tag kev muaj neeg no. Puas sab heev? Puas sab heev ha? Noog puas sab ntawm no ha? Ub, tus miv twg tug a? Ub, kub nyab taag los taag nruv. Ub, tshub paaj lawg puv qaib. Kub nyab taag, ub, yawm tus nuav kub nyab taag yawm. Muab ci ze dlhau hov koj txawm. Ob, tes tua twg mas rhuav ne. Mas tsawm. Kuv sub sua. Noj ua ntej, noj qhov no. Yog cev taw theev yawm. Cov tswb cov xwb pum mab mab ntxi mab mab ntxi xwb. Ua roj pleev, ua niam yuav yuav taag roj pleev a. No yog kuv npus, kuv tus txiv yawm na. Ub, lub pas ntawm no zoo nkauj heev. Puab ho mus nyob ib pawg no no na. Tus no yog kuv niam pog. Niam thiab txiv thiab, xyoo niam thiab txiv tuaj mus ci nqaij noj. Me nyuam aib, koj ua dlaab tsi os? Koj hab txhom pob. Na hab koj, koj tuaj ua ntsi? Ha no, sawv ntsug, cas koj txhais khooj. Koj puas nyam tuaj? Koj puas nyam tuaj? Koj nyam. Koj has nyob zoo no xwb. Nyob zoo sawv daws no. Xin chào no. Xij hlo mus ntxiv. Hle hlo.